Poila sabke salam janai di ase. Aji bi apni khan ke ekta khobor loi ani di ase. Etu tu hoile tu job card laga opor te financial year 2024-25 laga tu hoile already khatam hoise. Etia tu hoile notun sal financial year 2025-26 laga tu hoile poisa ba tu apni khan ke koi dibo koina ahina ase. Etu tu hoile kiman poisa paise aro kiman days laga paise, ama khan ekelog sabo. Etu poisa aha sabo karne first te moikhan tu hoile Google te job card koina type kuribo, ena kurina search kuribo. Ena search kura piche te niche te panchayat koina interface dikhai dibo, etu panchayat ke click kuribo. Panchayat ke click kurise koile eneka next page khulibo. Yate tu hoile panchayat koina etu niche te data entry aro generate reports koina ase. Yate tu hoile generate reports ke click kuribo. Generate reports ke click kurise koile next page ena khulibo. Yate tu hoile all state laga interface ena dikhai dibo. Yate tu hoile Nagaland state choose kuribo, etu ke click kuribo. Etu ke click kura piche te reports koina eneka interface dikhai dibo. Yate tu hoile state Nagaland, financial year 2025-26 koina choose kuribo, aro district ekta choose kuribo, block ekta choose kuribo, aro panchayat ekta choose kuribo. Panchayat tu hoile apuni kote belongs ase, etu village, etu bosti choose kuribo, ena kurina proceed button ke click kuribo. Etu ke click kura piche te next page ena khulibo, Gram Panchayat reports koina, aro niche te state Nagaland, district, block, panchayat koina, aro niche te drop down kurina saise koile tu eneka interface dikhai dibo, R1 job card registration koina. Yate tu hoile serial number 4, job card employment register, etu ke click kuribo. Etu ke click kurise koile next page ena khulibo, job card employment register koina. Yate tu hoile column alag alag te alag alag naam ama khan dikhibo pari ase. First column te serial number ase, second te job card number ase, third te name ase, fourth te status ase. Ena dikhibo pari ase. Aro apuni laga job card tu hoile blue pra highlight kurina thaka etu ase. Aro etu job card ke click kurise koile next te apuni laga detail dikhai dibo. Aro important hobo apuni karne, etu karne etu job card bi apuni note down kurina rakhibo pare. Etia moi ekta job card choose kurina click kuribo. Ekjon beneficiary laga job card choose kurina click kura time te eneka next page khulibo. Yate tu hoile sob detail tu apuni ke dikhai dibo. Job card number aro apuni laga naam aro baba naam aro ST, date of registration, bosti aro block, district, sob yate detail pra dikhai dibo. Aro job card laga number, family ID etu bi dikhai dibo. Aro niche te apuni laga naam aro account tu kuntu wala ase yate dikhai dibo. Yate tu hoile ekjon beneficiary laga check kura time te bank tu hoile Nagaland State Cooperative Bank te job card tu poisa aha tu yate dikhai dina ase. Kunba la tu India Post Payment Bank thakibo aro kunba la tu SBI thakibo. Hoile bi yate ekjon beneficiary laga check kura time te bank name tu hoile Nagaland State Cooperative Bank koina ama khan dikhibo pari ase. Aro niche te saise koile yate tu hoile ekjon beneficiary laga naam tu yate dikhibo pari ase. Aro ki date te etu poisa tu paise, 22nd February 2025 te pa tu ama khan yate dikhibo pari ase. Aro days tu hoile 6 days, 6 din laga tu ama khan yate dikhibo pari ase. 6 days ke kiman poisa paise sabo. Yate tu hoile 6 days laga tu 1404 koina ama khan dikhibo pari ase. Etu tu hoile ek din ke 234 ase. Etu laga into kurina 234 into 6 days koile tu 1404 eneka pabo. Etu karne etu February moina te pa tu apni khan ke etu bi koi di ase. Etu hisab te apni khan ke wages etu poisa tu pabo koina etu bi koi di ase. Etu karne aji tu hoile kunba beneficiary laga poisa pa tu 6 days laga apni khan ke etu dikhai di ase. Kineka check kuribo aro kineka janibo nijor laga poisa pa tu online te check kurina kina janibo, etu la opor te apni khan ke etu short pra banai di ase. Kiman jon pra saise bishi khushi paise aro next video te log kuribo. Aji karne imani, for more updates sai thakibi Tanakate.